Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Ya Allah, kenapa saya dilahirkan kalau hanya untuk dibuang di tong sampah? Bagaimana saya harus menerima semua ini dengan besar hati? Sedangkan saya bukan anak kandungnya saya yang selama ini merawat saya seperti anaknya sendiri. Bocah, kemana sih ya mainnya? Ntar dah, gue yang diomelin sama emaknya. Dikata dah, mentang-mentang bukan bapak kandung, kagak ada sayang-sayangnya sama anak tiri. Tuh, mau dikata apa kalau bini udah ngomong begitu? Lah, Toing, ngapain ono? Lagi nyender di tiang listrik. Ing, Ing, Merawat saya seperti anaknya Ing, sendiri. lu ngeliat Kemana bija ya anak lagi gua? hamba harus bersandar ya Lah, Allah. bocah, kalau ditanya-tanya, heh, lu ngapa sih? Tolong Bang, biarin gue sendiri dulu. Lah, siapa yang mau nemenin lu? Gua mau nanya doang. Lu ngeliat anak gua kagak? Si Pijay. Nggak tahu Bang, udah ya. Tolong Bang, ngertiin gue kali ini. Gue mohon sama lu Bang. Bocah, gua banyak makan kangkung nih gua rasa. Ya udah, terserah lu. Udah, tumpen ini bocah, galau. Ngapa ya kira-kira? Udah cukupnya Toing bebaninnya selama ini. Meskipun Toing bukan anak kandungnya, tapi Toing udah anggapnya kayak orang tua kandung sendiri. Suatu saat nanti Toing akan balas semua kebaikannya yang selama ini Nyak berikan ke Toing tanpa pamrih. Iya ilah, kohar kemana sih lu? Ntar dah, ayah yang diomelin sama mama. Dikata dah, sekali-kali gantian jagain anak. Jangan bini mulu yang jagain. Baru disuruh nyari aja ngeluh. Giliran bikinnya aja buru-buru kagak make disuruh. Wah, ada Mang Toing. Mang, Mang, Ya Allah, Toing masih nggak nyangka ya Allah. Kagak nyangka ngapa, Mang? Astagfirullah. Meng, tolong Meng, jangan ngikutin gua Meng. Gua lagi pengen sendiri Meng. Lah, siapa yang mau ngikutin sih, Mang? Orang saya mau nanya doang. Amang ngeliat anak saya kagak? Kagak tahu gua. Udah ya. Lah, lagi ngapa itu dia ya? Kagak biasa-biasanya itu dia begitu. Abis nonton film kucek-kucek hotah ya kali ya. Galau banget. Lai, lai, tolai. Lah, kenapa, Po? Lu balik lagi? Mau nambahin modal gua ya, Po? Bukan, Lai. Ini masalah Toing, Lai. Lah, Toing apa, Po? Bikin masalah apa nih tuh bocah lagi? Bukan itu, Lai. Tapi kata PRT, Toing ke rumah elu. Gue takutnya dia dengar omongan kita tadi. Kesian Toing kalau dia sampai dengar omongan kita. Astaga, gawat ini mah. Bisa-bisa stres tuh bocah kalau sampai tahu rahasia kita, Po. Makanya gue takut, Lai. Ya udah, gua cari Toing dulu dah, Po. Ntar kalau ketemu gua ajak pulang. Ya udah, Lai. Cari sampai ketemu ya, Lai. Eh, kau, Doer. Mana Toing? Lah, tahu ya. Dari tadi kagak ngeliat batang giginya gua, Mang. Iya. Tumben banget tuh bocah kagak nongkrong, mentang-mentang ada emaknya di rumah. Justru itu, emaknya lagi nyari. Kagak ada di rumah dari pagi. Buset. Dibawa wewe gombel kali, Mang. Mata lu. Emang masih zaman apa wewe gombel nyulik bocah? Bisa jadi, Mang. Siapa tahu dia diculik kantong wewe, dikira anaknya dia. Wah, Iya juga ya. Soalnya Toing kan masih sejenis setan puun rengas. Udah ah, bercanda mulu lu. Udah lu coba telepon belum, Mang? Kagak aktif nomor ah. Kalau aktif mah kagak khawatir emaknya. Kemana itu bocah ya? Tumben banget, hilang kagak ngajak-ngajak. Biasanya juga kagak bisa kemana-mana. Kalau kagak ke rumah gua dulu minta ongkos. Iya, kemana ya? Udah mau maghrib lagi. Ntar malam dah kita cari, War. Yaudah, ntar malam gua bantuin nyari, Mang. Nah, begitu dong. Persahabatan yang hebat kudu dibangun dengan solidaritas yang kuat. Ya iyalah, zaman sekarang mah kalau duit banyak juga pada ngumpul temen. Bener itu, War. Kayak gua nih kagak punya duit. Mana ada temen yang deketin gua. Lah, ini gua nemenin lu. Percuma wer nemenin kalau nggak beli rokok sama kopi. Wah kak, bener itu Uk. Udah yuk kita balik dulu. Ntar kita nyari Toeng habis maghrib wer. Oke, siap. Gimana, Lai? Udah ada kabar belum? Belum, Po. Ono Doer sama Kauk juga lagi bantuin nyari. Nyari apaan, Lai? Toeng hilang dari pagi kagak ada di rumah. Dan Lah, tadi siang gua ketemu di jalanan. Lah, yang bener Dan. Kagak mau bebacot lu dari tadi kalau lu tahu. Lah, lu kagak nanya. Iya. Terus kemana Toeng Den? Kalau kemananya gua kagak tahu. Tapi kalau gua perhatiin itu bocah kayak lagi galau begitu. Tapi perasaan dia belum punya cewek kan ya? Mana gua tahu, kan gua baru pulang Dan. Iya juga ya. Yaudah kalau begitu gua bantuin nyari dah. Ya udah Po, gua nyari Toeng dulu dah. Ya. Iya, hati-hati Lai Dan. Toeng, Toeng, pulang Toeng, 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 ing, pulang Toeng. Toeng, pulang ing, pulang. Lah, bocah, malam-malam lagi latihan rebana di kebun kosong. Kau mau ngikut lomba rebana di mana emang lu? Iya dialah ada Mang Milan lagi. Gue jawab kagak nih ya? Jawab, Uk. Orang tua itu budeg-budeg begitu. Orang tua juga kalau dibilangin sekali ngerti mak. Mending amat wer. Lah ini kuat emosi dulu kita. Heh, ditanya-tanya diem aja lu. Budeg lu ya? Tuh, kita dah dikata budeg. Saya lagi nyari Toeng Mang Milan. Hah, maling kutang. Kutangnya siapa emang dimalingin? Pasti kutang janda ya? Wah, pesugihan itu mah. Yah, dialah. Gua aja yang ladenin. Dia dimalingin kutilang burung, Mang. Hah? Toing maling burung. Nah, dik lagi nyambung nih. Iya, Mang, burung toing diambil kutilang. Lah, hilang apa emang toing? Tuh kan, kak. Makanya jadi orang yang sabar, Uk. Orang sabar pasti membuahkan hasil yang manis, kak. Iya, mantap juga lu wer. Ayo Mang, bantuin kita nyari. Hah? Ke rumah Neng Sari. Neng Sari anaknya Lurah Siman. Oh, Toing demen sama Neng Sari sampai hilang. Jangan-jangan kawin lari lagi tuh bocah. Iya, nambah jauh aja wer. Oh, Wer, gimana? Udah ada info belum? Buset, pada bawa tampah. Emang beneran diculik wewe gombel Toeng? Kak. Masih zaman emang wewe gombel. Zaman dong. Buset, siapa itu? Buset, ono Den di atas. Mbak. Lari. Lah, ngapa lu lagi pada lari? Buset, pantes pada lari. Orang ngomong kayak ada ginian. Gua tonjok lu, mampus lu. Kagak kabur. Dasar manusia setan. Kabur-kabur.